Tei tini chini Nogor Panchayat Chongmari ni bagwi tinini Tipra Mothani chairman tei chini o Tripura hasteni 184 jonani rajani bongsodhor chini paithak raja Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, bono puila ani khulumung tei kha kaham yapharo, tei tini oro phai manjak phaikha Tipra Mothani Honorable President, borom gwnang Bijoy Rangkhol sir, bono bo hambai rwo, tei oro phai manjak phaikha chini ex CEM, borom gwnang Buddha Debbarma, tei YTF ni working president Peter Debbarma, tei chini Central Committee no chini Lemon Debbarma, tei tini chini bwskang 25 tarik Chongmari ni bagwi batainai borom gwnangjwk Sukhupati Debbarma, bono belai khe hambai rwui tini ang o bwskang Chongmari ni bisingtwi chwng awaimung pandao kisa manjak ang kisa kok sanai. Tamni bagwi hinkhai chwng jotono Tripura hasteo kaisa puila laibuma, puila laibuma tamni bagwi hinkhai chwng jotono saimano, chwng waisa phano Nogor Panchayat Municipality obo hai area rogo chwng Tiprasa rok kunu somoi contest khaya. Tabukno first chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe Greater Tipraland naimani netritwe chwng tabukno contest khayo. Oboni bagwi chwng o jagao kaisa laibuma wngwi bachanai. Boni bagwi chuno chwng contest khaimani simi chini laibuma wngwi tongya. Chwng Tripura Mothani tei chwng je candidate rinai, bono chwng jottoni kwplai khlai joy jukto khlainai. Obo se chwng swmai ma tongo takhuk tei bukhuk song. Tamni bagwi chwng bono kwplai khlaina hinkhai chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng sal kolokma romwi Tipraland san tongmani saichino taibo kaham, taibo chini Tiprasa buljaknai o area wngkha chwng tabuk Greater Tipraland ni bisingtwi je jagao general area, o jagao chini borok kwbangma Tiprasa rok tongo, obono rwgwino chwng kaisa Greater Tipraland Maharaj ni uansukmani, Maharaj ni naimani, kunu Tiprasa bad khlaiya, kunu Tiprasa bad ta thangthwng, bo hai uansugwi samung khlaimani, oboni pholno chwng tini oro contest khaimani. Boni bagwi ang norokno koboknai, chwng obo hai khe vote rwma siniya, sudu jara Tiprasa tongnairok, jotto kisa tok tagwi chini problem tongmani, jotto kisu kaham hamya chwng salai tongmani, totally bondo khai, kwtal khlaiwi Tipra Motha je achaimani sathe sathe chwng Tipra Mothani Maharaj ni netritwe obono bo chwng jottono discuss khlai, free khlai, corruption free khlai, chwng kaisa nutun kaisa itihas swnamnai, obono se norok swmai ma tanai takhuk tei bukhuk song. Tamni bagwi hinkhe chwng bohut din jabot onek neta no twiwi, 72 bosor neta no twiwi chwng sudu rajniti bai thwngjakha, o rajniti bai thwngjak mang chini dopharok bono bo, bono bo chwng tai bisas khlai maliya. Ekmatro mwthangnani lama, ekmatro chwngno banchirinani lama, ekmatro kwtal lama, kwtal mwthangnani lama chini Maharaj Pradyot Kishore twi phaimani bongni bisingtwi chwng banchirinai. Bisas khlai de, duka ta rw de, Maharaj Pradyot Kishore paithakni je solution tiklaijakma, kebo duka ta rw de, obo sa nokni thini koyo takhuk tei bukhuk song. Maharaj no jodi chwng duka rwi thangkha khe, chini Maharaj Pradyot Kishore ni uansukmani chwng sopong manya khe, chini bobisot ni bagwi tai bisas khaijaknai Tiprasa masa phano tonglak. Belai khe kha kamo, kwbangma borok tabukbo bujiya, o dophani bagwi, o jatni bagwi andolon simi khlaio, buini saka saka simi andolon khaiwi, bising khe hamya uansugwi Tiprasa rokno duka rwna naimani, oboni bagwi belai khe kha kamo. Ekmatro Maharaj, Maharaj no bisas khaide, Maharaj no poito chade, Maharaj simi se o dophani thangma. Boni bagwi bini thine uansukde, bini thine kunu dino dophano dukarwi, dophano thokewi chanani bagwi bo kunu dino rajniti khlaiya. Dophani hamya chini Maharaj kunu dino naiya. Oboni bagwi norok borokni thini ang obono koinai, bwskangni je chongbari o chini oroni je candidate Sukupati Debbarmano chwng Tipra Mothani je chinno khikrok latha, bokhorok donta, obono chini Tipra Motha, ang bo somaro chwng vote rwnai, ang bo somaro vote rwi kwplai khlainai. Maharaj ni je uansukmani, hamjakmani, chwng o jagano kwplai khlainai, kebo phano dui namang khaiyawi, saka saka tongwi, khabai khukmani samung khlaiwi, o Tipra Mothani chini candidate no sob somoi chwng logi song rwui, chwng o jagano kwplai khlaiwi, bwskang chongbari o uansukyawi dorkar nangkha hwnkhe chwngno kunu kisu khlaina khe chwngno Binapani ni borok simiya sara Tripura ni ADC area wngthung, general area wngthung, jotto borok chwng dorkar nangkha chuba phainai, chwng kebo wngthulwi tongya, tai chwng bui bai thwngjakya, jotto Tiprasa ek nangnai, jotto Tiprasa thansa nangnai. Boni bagwi jottono kha kaham hamjakmung yapharwi chini oro chini central leader chwng tongo, bongni bisingtwi chwng tei kok kaham khwnarwi jottono kha kaham hamjakmung yapharwi chini oro candidate Maharaj ni Tipra Mothani candidate jottoni sai kwplai kok khlai pass khainai hani kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani swkang hambai khulumbai kha.